Komunidade husu ba Ministériu Obra Públika atu konstrui muru protesaun iha mota Osola, ne'ebé lokaliza iha aldeia Mude, suku Meligo, postu administrativu Cailaco, munisípiu Bobonaro, hodi bele satan bee mota, nune'e labele akontese inundasaun bainhira udan boot. Preokupasaun ne'e hato'o husi xefe suku Meligo Duarte Soares, tanba iha loron 10 fulan Dezembru ne'e akontese inundasaun hafoin udan boot iha parte loraik, hodi afeta ba uma-kain neen no danifika plantasaun sira. Biban ne'e, xefe suku agradese ba Autoridade Protesaun Sivíl no Diresaun Servisu Munisipál Protesaun Sivíl, Autoridade Bobonaro, ne'ebé rapidamente responde ona pedidu hodi apoia pakote emerjénsia ba vítima afetada sira. Tinan-tinan ne'e la akontese, mas la hatene. Kauza ida-ne'e, foin primeira vez akontese ida-ne'e, tanba bee ne'e iha tiha leten, entaun uma ne'e iha kraik. Ne'ebé la sala, hanesan komandante ka reprezentante postu ruma, ita-boot sira-nia preokupasaun, hanesan keta komunidade hela ne'e maka besik liu mota, maibé ne'e des sira hela ne'e la'ós foin tinan ida rua. Desde Indonézia nia tempu mós sira hela kedas iha ne'e. Reprezentante administradór Postu Administrativu Cailaco, Isabel Soares, konfirma katak autoridade postu prepara ona proposta emerjénsia atu submete ba Prezidente Autoridade Bobonaro, hodi enkamiña ba Ministériu Obra Públika, tanba fatin ne'e risku ona no posibilidade sei akontese tan inundasaun iha tempu tuirmai. I agora daudaun ami mós prepara hela proposta emerjénsia ne'ebé maka atu halo muru protesaun ne'ebé husi leten. Se ita la halo lalais ne'ebé udan boot mai ne'e mós tenke, mós sira ba nafatin ne'ebé. Se mota leten ne'ebá ne'ebé fó impaktu maka'as tebes tanba se udan boot mai nia bele estraga no komunidade sorin no mós parte sorin atividade iha ne'e. Iha sorin seluk, Komandante APC Bobonaro, JK Micael Lopes dehan, iha tempu badak sei koordena ho Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro atu buka meiu ho urjente hodi halo normalizasaun ba mota Osola. Mota sa'e ne'e, ne'e tau iha leten ne'ebá, agora mota ho uma ne'e, mota aas liu fali. Entaun ita haree ba tempu oin mai, ne'e impaktu sei iha. Ne'e mós ohin, hanesan ohin reprezenta husi APA, iha prepara proposta ida ba iha munisípiu, ne'e tenke urjentemente. Ita mós husi Autoridade Protesaun Sivíl, ita sei koordena ho PAM, para PAM bele orienta hela obras públikas. Para ekipamentus ne'ebé maka iha, entaun bele mai atua lalais para bainhira tempu udan mai ne'e labele afeta tan inundasaun. Tuir observasaun jornalista Tatoli, korrente bee mota sobu estraga mós muru protesaun ne'ebé governu konstrui iha tinan hirak liubá. Sérgio da Cruz, Tatoli.